Wyn yn fler yn rhoi hwnna'n syth I draed Ingrid Odland. Murray sydd efo hi, Murray ar ymyl y cwrt Cosby. Os na gyflau, Erin Murray! Erin Murray! Wel, I sgorio fi wrthos dwytha grwpan Cymru, a mae I sgorio yma i'r Barri. Gwaith bler gan Sammy Wyn yn rhoi y meddiant I Ingrid Odland yng nghanol cae, ac Ingrid Odland yn gweld Erin Murray mewn aceri o le ar y chwith iddi hi. Emily Richards yn cymryd y gig gornel, ac mae'n cael ei chlirio. Wedi dal yna, mae yna gol, ac mae Stacey John Davies wedi unioni'r sgôr I Abertawe. Y gig gornel na'n dod I fewn, pwy arall ond Stacey John Davies. Williams allan at Finch. Honna yn fler, Emily Richards sydd yno, mae heibio I Molly Anderson. Emily Richards wedi fynd â Abertawe ar y blaen yma ym Mharc Genero. Mi lwyddodd Emily Richards I fynd rownd y golwr, ac o ongl dyn yn y diwedd yn llwyddo I rwydo I gefn y rhwyd. Stacey John Davies, capten Abertawe, yn rhedad I ymyl y cwrs Cosby ac yn cael yr ergyd. A pwy sydd yno? Amy Deacon, o ma hi'n cam sefyll, fydd y gol yna ddim yn sefyll. Da ni yn y 5 munud sydd wedi ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Y gic gornel yn dod I fewn, a ma' na bendiad! Mae'r Barri yn yr amser ychwanegol wedi unioni'r sgôr. Ac Eli Gynni gafodd I phen ar y croesiad yna. Y Barri 2, Abertawe 2.